cawm zungzal tu. Ei awk din awk i puan ṭha tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzal tu. Lamhruaitu le huhphentu teinak thazaang petu amah kaltak ding in micheu nih rak ka tlerh hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu ka zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual bik keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak sin hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu, lamhruaitu le huhphentu, teinak thazaang petu, amah kaltak ding in micheu nih. Na sung cu ka zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak. Hmasa bik ah caanṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni a biakinn thiang ah biakinn khat in rak rami nan zapi cungah siseh, online ah kan rak pumhpimi nan zapi cungah kan i lawm tuk timi te kha vun chim ta ka duh. Cun kan bu zarkhat chung kan cawlcanghnak ah tlamtlin nakhnga zaanghlei cawimi nan zapi cungah kan i lawm tuk timi te kha vun chim ta ka duh. Mi donnak kan vun tuah ta lai. CBC ah a vui khatnak a rak pummi nan um a si ahcun rak kan dirpiak ta u law CBC a vui khatnak a rak pummi state dang in a kan tlawngmi nan um si cun rak dir ta u law donnak kan vun tuah ta lai. Sikan um he. Hello. Cun pastor le evangelist kan bu ah voikhatnak a kan pumhpimi nan um a si ahcun pum dih ah ṭin ta loin rak kan tantak te u law Khrihfa upa nih kuttlaihnak kan rak tuah te lai timi te kha vun nawl ta hna kan duh hna. Big congratulations to Kawi Ceu and Tial Ku. Anmah pahnih he kan Khrihfa bu nih kan i zoh thla tukmi hna le kan i bochan tukmi hna an si. Nizan ah khan kan biakinn ah kutsih ṭhitumnak tlamtling tein dawh tak in a kan tuahpiak khawh. An i pum a si cun rak kan dirpiak ta u law. Sika lei hin hi na lawm. Pathian nih sualnak in pe ko hna seh. Ezar fatin pangpar dawh a kan ṭamhpiaktu kan nule cungah kan i lawm. E tuzarh pangpar a kan hlutu he family pathum an si. A pakhatnak ah Pu Tluang Duh Cung le Pi Emily Par Cung an si. E an i ṭhitumnak camtuak Pathian sinah lunglawmhnak an langhtermi a si. Happy anniversary. Cun a pahnihnak family a kan hlutu cu Pi Ngun Ṭiak a si. Kum 70 a tlin lunglawmhnak Pathian sinah a langhtermi a si. Happy birthday. Cun a pathumnak ah Pu No Cung le Pi Ca Iang nih an fapa hniang Phun Hlei Cung kum 12 a tlin lunglawmhnak Pathian sinah lunglawmh langhtermi a si. Family pathum cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. E, kan biakinn leiba chamnak ca ding ah zarhkhat ni hlawh thawhnak kan tuahmi te kha remind ṭhan kan van duh ko hna. Nai zarh tiang ah khan a chuakmi hi thong 88 le thong thum le zariat 700 le 30 le fang nga si. A thawh cangmi na zapi cung kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. E tuzan lei hi sangpum a um lai. Mah le sang cio ah thazaang chuah cio ding in kan i sawm hna. A caan cu zanlei 6 le cheu in 8 tiang si lai. E thaizing he office khar si lai. A ruang cu Memorial Day kha si i thaizing he zung kan khar lai timi te kha vun thanh ta hna kan duh. Cun music committee lei in vocal training tuah an i tim. Hmaizarh niruk ni May ni 31 ah khin si lai. I cawnpiaktu ah hin Zina si ni hi Agape Baptist Church Texas in a ra dingmi si. Annih hi vocal lei a cawng liomi a si. E worship team leng ah hlasak a fuammi tale cu watanami nan um a si ahcun Sia Daniel Tling sinah min pek khawh a si timi te kha van thanh ta ka duh. Cun zarhfatin a thawng van thanhmi prayer ministry lei in khan reminder kan duhmi cu June thla ni sarih zanlei 5 in 7 tiangah nu le pa nih fale caah thlacamnak kha kan ngei lai timi te kha remind ṭhan kan vun duh hna. Cun June thla ni thum in na 13 tiang high school ministry nih Boys Project ti tuah an i tim. E, nihra chungah hin phone loin umter an si lai kan nau le kha. Cun a caan te ah thawh, ei, ih le tuah dingmi pawl kha practice an tuahter hna lai. Cun rawl chumh, ihnak ṭha tein fim hei ti, carel, cun Bible rel, devotion tuah, cun inn thianh te hna kha an vun chimh hna lai. Kan nu cum sala cu rawl chumh hi cu a ka fiar ve men la training hi mu. E, fee cu 100 si lai. E, mah kong he pehtlai in nan duh a si cun Sia Van Dal biak kha pehtlaih khawh si lai timi te kha thawngthanh kan duh hna. CBC Sport Day kong he pehtlai in June 14 Saturday khan tuah dingmi si. A sangsang in i zuam si lai. I khika khin nanmah le sang colors te kha um e. Mah te kha nan rak i hruk te hna lai. Mah hin zeidah um lai ti si ahcun tlik zuam um lai, hri zuam um lai, bawlung chuih zuam um lai, volleyball beng um lai, cun Chinlung chuih zong um lai, cun titi ei zuamnak zong um lai, cun ngakchia pawl caah bouncing house zong tuah um lai. E, mah pawl ka chimmi ah khan tel nan duh a si ahcun nanmah le nan sang angki yawng tete kha an zuarmi pawl kha makha hruk hau lai timi te kha thawngthan kan duh hna. Tukum cu sport committee nih ṭha takin tuah kan i tim, phunhpuai te hna khum lai. Mah tik ah khan zapi tein rat khawh dingin sawm kan i duh hna. E, middle school ministry nih khan thawngthanh ding an ngeih ve tikah an rak ra lai. Mah hlan te ah tuni ah khan thawngthanh ding pakhat aa chapmi cu atu lio hi mizuzual kan ngei. Kan chungtel a simi tlangval Biak Ṭha Hmun tleicia Pu Van Uk le Pi Rem Cin i an fapa kha atu hi IUIC sizung ah aa cawngh lio si. Nan thlacamnak ah rak telh cio te u timi te kha thawngthanh kan in duh hna. Tampi ka lawm. Siseh, a hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian a min thangṭha ko seh. Ka PowerPoint nih khan ka tuah piak kho. Si ko seh, a thanh tun ka van thanh lai mu. A ra lai dingmi July thla hin Marriage Ministry Summer Camp kan ngei lai. July ni hnih in ninga tiang a si lai. Thank you. July ni hnih ninga tiang a si lai. Cun kan tlangtar dingmi cu You Must Be Born Again timi hrin ṭhanmi na si a hau timi kha si lai i cun Khrihfa nuncan ziaza dawh zong kan cawnpiak te hna lai. Cun hika zawn ah hin kan speaker a kan hruaitu ding cu Sayamah Darkali le Saya Jerry Mang Cem Lian an si te lai. Nu hi a dang tein an cawng lai, pa hi a dang tein an cawng lai. Amah pahnih hi kan speaker an si te lai. Cun a hmun hi ICBC a si lai i hika zawn hi transportation kha kan tuah khawh lai lo caah minute 50 te lawngmawng a si kan biakinn in hin le khika zawn a hmun location te zong hi ka van chiah i nanmah le cio te nu le pa cio nih transportation na kan tuahpiak te lai. Cun registration date hi June ni khat in June ni 20 tiang a si te lai. Hi chung hrimhrim ah zaangfahnak tein kan fanu le kan fapa nan rak kan kaipiak nak lai, nan rak kan appiak nak lai zaangfah kan in nawl hna. Kum dang ah voi tampi kan ti tawn na tein deadline kan chiah hnu ah nan van kan ap tawn i nan hei theih bantukin khi bantuk cu ihnak te pawl raw einak te pawl a pehtlaimi a si cah khin kan i harh pah tawn i zaangfahnak tein June ni khat in June ni 20 chung ni 20 tiang ah hin ap khawh nan rak ka zuam lai. Nan rak apnak ding cu keimah ka office ah khan si te lai, Emirates School office ah khan si te lai i keimah ka sinah si te lai. Camp fee hi 70 a si lai. Angki fee in kan pek hna lai. Khika zawn an um chung vialte tirawl breakfast tiang kan ring hna lai. Ihnak zong ṭha tein kan tuah piak hna lai ti kha van chim le van langhter ta ka duhmi si. Hi chungah a kai dingmi hi tang ruk le tang sarih an si te lai. Tang li le tang nga khan i tel lai lo mu. Tang ruk le tang sarih an si te lai. Tang ruk le tang sarih nu le pa neimi vialte zaangfahnak tein khi chungah nan van kan apiak nak lai zong kan i nawl hna i tukum hi camp an rak rem i a hmun le hma a ṭhat tuk cak caah a man a fak ngaingai. Cucaah cun limit in kan chiah te lai. First come first serve a si te lai. Minung 70 tiang ka on te lai. Cucaah cun a ra hmasa paoh kan in open hna lai i 70 cun kan phih te ko lai. A ruang cu a man a kai ngai. Tukum kha a hmun le hma a ṭhat tuk cang caah khan zaangfahnak tein a ni le hlan June ni 20 hlan hrimhrim ah keimah sinah nan rak kan ap piak nak lai zong kha zaangfah kan nawl hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Tampi ka lawm. Kan zate kan dir hna lai i Baibal caang rel ding kan rel lai. Cu kan rel khawh in ṭhu loin kan zatein pumh-apnak le tuchun kan thangṭhatnak kan tluan khawhnak hnga ding kha Bawipa kut thiang ah kan chan hna lai. Baibal Cathiang rel hna usih. Ezekiel dal 30 le dal ruk, caang 20 le caang ruk lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Nan pum chungin lung bantukin a hakmi nan lung kha ka lak lai i tisa in a nemmi lung kan kha kan pek hna lai. Bawipa nih thlawn chuah ko hna seh, kan zate thlacam hna usih. Kan Pathian Bawipa cungah kai lawm, na min thiang kan thangṭhat. Bawipa kan Pathian, na kan dawt, na kan zaangfah i hi vialte minung hna Bawipa, hika nangmah na tlang thiang ah rat khawhnak le thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek caah Bawipa, kai lawm, na min thiang kan thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian, tuchun caan ah hika kan rat tikah hin Bawipa pakhat le pakhat kan dang dih hna lai. Aw ka Pathian, Thilrit in lungkuai in a rak rami hna le Bawipa kan Pathian thinlung nuam lo in a rak rami hna zong kan um kho men. Kan Pathian kanmah hi ai tlak bik in thluachuahnak kan pe law tuchun kan Pathian nangmah kan thangṭhatnak chung zong kan telpi law kan umpi law hika rami vialte hna nih hlawknak he kan kir cio nak hnga ca dingah A thar in thluachuahnak kan pe hram ko tiah Bawipa thla kan cam ṭhan. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk. Caan ṭha na kan pek, caan sunglawi na kan pek. Kan Pathian, na min thiang hlorh in um ko seh. Tuchun ka kan rat tik zongah hin kan Pathian thilrit he a rami kan um lai i pakhat cio kan sin ai dang dih hna lai. Bawipa ka kan rat tik ka rat sawh rat si loin na lung kan ton khawhnak hnga ding caah le kan Pathian nangmah kan lawmhter khawhnak ca ding zongah Thlarau Thianghlim nangmah hrimhrim nih kan telpi kan umpi hram law kan kir lei ah nangmah he pehtlaihnak ah hlawk deuh in le ṭhawng deuh in le taksa dam lomi hna zong nih damnak kan hmuh khawhnak ca ding ah cin khawhnak hnga tiangin nang nih thlaw kan chuah hram ko. Kan caan hmannak chung zong Bawipa kan telpi hram law daihnak hnangamnak lawmhnak te kan caan kan dih khawhnak hnga nangmah kut thiang ah chan ṭhan buin khamtu Jesuh min in sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Jesuh thawngin timi tlan kan zapi te zalong te le nuam te le min thiang thangṭhat ti kan sawm hna. Bawipa dawtnak velngeihnak vawlei mi vialte ca a za. Helnak um lo. A hetmi thisen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Praise team cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu cu High School Ministry Director Pathian sinah apnak kan van tuah ta lai. Hika kuttlaihpitu dingah OC, Church OC le Deacon OC upa hna le Pastor hna le cun LEM kan sate le Evangelist chungin ai pum khomi kan pale ka lei ah kuttlaihpitu dingah Bawipa min in ka van in sawm hna. Cun high school ministry OC pawl zong kha hi ka lei ah rak dirpiak dingin ka van in sawm hna. Cun kan director thar simi Saya Van Lal Biak zong Bawipa min in hi ka lei ah rak dir ve dingin ka van in sawm. Kan Khrihfabu hi Pathian nih a kan dawt i rianṭuantu ṭhaṭha a kan pek i kan i lawm. Kale, kale. Cun ministry tampi zong a kan pek i kan i lawm tuk i tutan zong hi high school ministry director a thar a kan pek i kan i lawm. Lunglawmhnak kan kut kan van beng kho ta hnga ma? Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. A min hi Sa Van Lal Biak si. Ka van phuan deuh ahcun a nu le pa cun Pa Kuk an ti. Tlangrua pawl nih cun Pa Kuk ti si lai dah ka ti. Le Pa Kuk ti tu in cun au hlah u la ti. Saya Biak, Biak hi kan tam pah le cucaah cun anih hi Sa Biak si lai. Cun kan youth director khi Sa Daniel a si lai i cute cu ve auhnak ah nan van cawh lo ding ah ti bia si. Pathian bia kan rel cawh ko lai. Johan ngan 15 a hme 16. Nannih nih cun kan, ka, nan ka thim lo. Keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u tiah kan fial hna. Cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih an pek hna lai. Cucaah nawl kan pekmi hna cu hihi a si, pakhat le pakhat i daw u, a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Director pa sinah biacahnak tawite ka van chim ta lai. Director Saya Van Lal Biak, nangmah cu Jesuh Khrih lamkaltu na si bantukin Pathian bia chimphuang dingah na si. Khrihfabu chung a bik in high school ministry ah cawnpiaktu, Bawipa konglam a chimtu, a dermi hna caah bawmtu, a tlaumi hna caah a kawltu, tleirawl mino hna thazaang a petu, an ngaihchiat lio zongah a hnemtu, an herhbaunak a bawmtu le an zawtfah tik tiangah a zohtu, high school ministry chungtel pakhat cio an thlarau damnak caah Pathian nih rian aan hrawmmi na si. Pathian he nifate in hawikomhnak ngeih peng dingah Jesuh Khrih min in kan nawl. Pathian bia chungah i phum dingah Jesuh min in kan nawl. Pathian bia nih aan cawnpiak. Pathian bia nih aan cawnpiak. Pathian bia nih aan cawnpiak ningin nunpi dingah Jesuh Khrih min in kan nawl. Pathian bia kha a caan a rem zong rem lo zongah chim dingah Jesuh min in kan nawl. Pathian bia ning tein nun dingah Jesuh Khrih min in kan nawl. Director pa sinah biahalnak ka tuah lai. Pathian le aa pummi hmaiah zumhtlak tein a bia ka chim lai i Khrihfabu caah a hleice in high school ministry caah ti khawh tawk in kaa zuam ko lai tiah nai tim maw? A si. si. Bawipa bawmhnak thawngin kaa tim ko. Ka lawm tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih bantukin midang rianhmi si loin midang a riantu si dingah nai tim maw? Si, Bawipa bawmhnak thawngin kaa tim ko. Ka lawm tuk. Cu timhlamhnak nun cu dawtnak le nifate in ka nunpi ko lai tiah nai tim maw? Si, Bawipa bawmhnak thawngin kaa tim ko. Ka lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Khrihfabu sinah biacahnak ka van tuah ta lai i zaangfahnak tein a dir khomi paoh cu rak dir dingin Bawipa min kan sawm hna. Khrihfabu sinah biacahnak. U le nau hna, kan director pa nih aa timhnak kong nan hngalh cang. Cu timhnak bia cu minung bia menmen si loin Pathian sinin a rami bia a si ti tlukin nan ruah awkah Jesuh Khrih min in kan nawl hna. High school ministry ah Pathian bia a phuan lioah hnulei in thlacamnak he dirpi dingah Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Pathian hmai zoh buin upatnak pe u, zohkhenh u, cawm u, humzual u law a cungah dawtnak langhter zungzal dingah Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Bawipa bia hi philh hlah u. Biangai tein kan chimh hna, ka thlahmi paoh a cohlangtu cu keimah a ka cohlan kha a si i keimah a ka cohlangtu cu a ka thlahtu a cohlan kha a si, tiah a ti. Johan 13 pakul. Cucaah director pa hi Jesuh Khrih min in cohlang zungzal u tiah kan nawl hna. Khrihfabu hna kan director pa hi kan dawt lai, kan upat lai, thla kan campiak lai, kan cawm lai, kan zohkhenh lai, kan humzual lai tiah nan i tim maw? Van ka zul u. Asi, Bawipa bawmhnak thawngin kan i tim ko. Ka lawm tuk, Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Thla kan cam hna lai. Kan lungthli tein thla rak cam law keimah nih aw thang in ka cam lai. Hallelujah, kan Pathian nihin ah nangmah nih na kan dawt i ministry tampi na kan pekmi chungah high school ministry zong na kan pek i kan i lawm. A ministry na kan pek lawng si loin hruaitu dirhmun ah director hna zong a ṭhaṭha na rak kan pek hna. Nihin zongah hleice in Savan Lal Biak High School Ministry Director caah na kan pek i kan i lawm tuk ka pa na min thangṭhat in um ko seh. Na salpa hi nangmah nih timlam na timhlamh i na zohkhenh i lam na hruai cang bantukin nihin zongah hin lam hruai ṭhan rih law ṭuanvo thar ai khinhmi dirhmun ah hin Thiang Thlarau nangmah nih fimnak pe law, ṭhawnnak pe law, thiamnak pe law, maw kan Pathian nangmah i na tinh ning tein high school ministry zong a kan hruai khawh nakhnga na kut thiang ah kan ap ṭhan a si. Minung leikap in cun na ministry hi ṭuan khawh a si tawn lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih na kan bawmh a si ahcun nangmah ta a si caah khan tlamtlinnak kan hmuh tawnnak a si. High school ministry zong hi na salpa Saya Van Lal Biak hmangin nangmah nih khuaruahhar in cawisang rih hna law na min sunparnak caah hmang rih hna law na pennak caah na Khrihfabu caah na pennak caah nusal ṭha pasal ṭha an chuah khawh chin lengmang nakhnga thluachuah pe ko hna tiah Jesuh min in thluachuah kan pek hna a si. Hallelujah kan Pathian na salpa hrimhrim zong hi taksa in damnak pe law thinlung thlarau in damnak pe rih ko tiah thla kan campiak. A nu le pa siseh a u le si hna seh chungkhat sahlawh rualchan vialte le Khrihfabu hrimhrim an nunnak kan nunnak nangmah kut ah kan ap i na salpa nih a kan hruai lai dingmi hi ministry a rianṭuannak le a sining vialte zong nangmah duhning a si khawh nakhnga na kut thiang ah na kehram ah ratpi buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan kut kan beng rih hna lai. Kan zapi kan ṭhu lai. Hika han certificate khatte kan tuah i kan church chairman nih kan director van kan pek piak ta lai. Thanhnak ka van tuah ta lai. Pathian nawlpeknak le CEBC Church Council lakhruak meeting May thla ni 11 kum 2000 le kum 25 ni biakhiah zulhnak in keimah Reverend Thawng Ling Mual Hlun Senior Pastor nih Savan Lal Biak cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in High School Ministry Director caah thim a sinak cu Pathian le Khrihfabu hmaiah fehter a si cang tiah thawngṭha kan thanh hna. Amen. Bawipa nih a salpa cu a ram caah hmang chin lengmang ko seh. Atu cu high school ministry OC pawl nih director thar donnak an van tuahnak si lai. Tikhiten khin tikhiten khin um ala. Amak ko e. Kan i lawm tuk, kan kan dir tuk, kan dir tuk. Si. Kan i lawm. Sile ka hnih khat te na van chim duh ta mi um ma? Eh, vei dang tu ati. Siseh kan i lawm sile kan chat chairman hruainak in tihin kutlaihnak kan van tuah lai kit khan van i zul thluahmah ko. Hi ka lei deuh ah khan tikhin ti lo hmanthlaknak ah khan a ṭha deuh lai te. Ah, tikhin. Se kan kut bengh piak rih ko hna si aw te lunglawmhnak si. Si, Bible ca ka van rel ta lai. Phungthluk bia na hleikhatnak 24 nak zawn khin ka van rel lai. Mi pakhatkhat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tinsi in a um i herhbaunak lawng kha a miak ko. Nun va siang law na rum lai. Midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Thlacam hna usih. Zungzal dawtnak khatmi kan biakmi kan Pathian, nangmah nih damnak na kan hlanh i tuzing na ni thiang ni hna zongah hi bantuk in na hmaika nangmah an thangṭhat kho ding nunnak caan ṭha na kan siampiakmi cungah na sin lunglawmhnak kan chim. A hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Ka Pathian nung na cungah kan i lawm tuk tu ni caan ah nangmah nih damnak na kan hlanh i rianṭuan khawhnak na kan pek i kan rianṭuanmi chungin cheuhra cheukhat in siseh, kutput thawhlawm in siseh, zarhkhat nihlawh ca in siseh, harsami caah siseh, mission caah siseh, a lamkip in kan rak put cio. Hi chaw na hmaika i kan rak putmi hi nangmah nih kan cohlan piak law, nangmah nih na peng na ram caah ṭhahnem santlai a si khawh nakhnga thlua kan chuahpiak ko tin thla kan cam. Culawng salon ka Pathian tuni caan ah Na hmaika ah pek awk a rak ngei rih lomi hna kan unau hna ca zongah thla kan cam i ka Pathian nung rian kawl an rian kawl hawlnak cio ah nang nih kawlpi cio hna law a rauh hlan te ah na sinah nangmah thawng in rian a hmu kho i nangmah sinah a rak pe khomi zong an si khawh ve cio nakhnga an rian kawlhawlnak le an cawlcanghnak cio nang nih umpi hna law lamhruai ko hna tiah thla kan campiak hna. Ka Pathian nung calong salo in tuzing caan ah hi bantuk in na hmaika rak pumi hna ka Pathian nung nangmah nih thluachuah pe rih ko hna law an ṭuan kawlhawlnak ah tluang chin le ṭhawng chin lengmang in rian a ṭuan khomi le nangmah sinah peknak lungthin a ngei kho chin lengmangmi an si khawh nakhnga nang nih lamhruai hna law umpi ko hna tiah thla kan campiak hna. Ka Pathian nung kan i lawm tuk na dawtnak ruangah a si. Hi bantuk in hmailei ah kan nunnak le kan sining vialte le kan chawva pe kho chin lengmangmi kan siter rih ko. Na sinah kan i lawm tuk tiin le kan chaw na kut thiang ah chan in Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Ngaihchia vansang i ka um lio ah na bawmhnak cu ka herh ko. Sualnak ruang i ngaihchiat lio caan ah liamcia hawi dawt ngei le. Hmailei caan ruat i khua ruahar tik le lungrethei ka tuar lio ah Bawipa nangmah lei nei chinchin hi ka duh bikmi a si. Nifatin Bawipa nang nei chin ka duh, nifatin Bawipa nang nei chin hi. Nifatin Bawipa nang nei chin ka duh, nifatin Bawipa nang nei chinchin ka duh. Lawmhnak le nihnak nih kan phan tawn, thlarau lei thawchuahnak zong. Vawlei lawmhnak rosung ruah chel le ka nuam le ai puan bik zong. Na hermi lunglawmhnak tiang siseh, nangmah kan neih chinnak ah. Ka nuamh le kan lawmh lio caan zongah nangmah neih chin ka duh. Nifatin Bawipa nang neih chin ka duh. Nifatin Bawipa nang neih chin hi. Nifatin Bawipa nang neih chin ka duh. Nifatin Bawipa nang neih chinchin ka duh. Hmailei caah khua ka ruat tawn, lawmhnak tlamtling ngei duh in. Ka ruahnak cu minmei bang a ziam, lungdonghnak nih a ka zem. Ngaihchia vansang i ka um lio ah a ka hruaitu ahi bia. Lungthi duhmi vialte ngeihnak in nangmah nei chin ka duh. Nifatin Bawipa nang nei chin ka duh. Nifatin Bawipa nang nei chin hi. Nifatin Bawipa nang nei chin ka duh. Nifatin Bawipa nang nei chin chin ka duh. duh. Pa nih sunparnak co ko seh. Hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Upa CE cawnnak kha kan van peh ṭhan hna lai i kan caan kha a van i kalpa cang caah khan rang nawn te khan ka van kal lai. Khrihfabu chungah local Khrihfabu chungah member kan lak cio tikah hin zeitindah member kan lak ning timi kha a process te kha ai dang cio. Le kan nih Laimi Khrihfabu chung tu ah hin cun State dang pakhat pakhat in kan i ṭhial tikah a ban ah biak ah hin Indiana chungah kan um le Texas kan vai ṭhial usih law khakha Khrihfabu chung i member si kan duh tikah kan va kal le member membership form fill up kan duh kan ti le form kha kan fill up le kan fill up dih bakin member kan si colh. Sihmanhsehlaw hika kan umnak ram i Mirang an si ah Minak an si ah adang Khrihfabu hna cu zeitindah kha member an lak cio ti si si ah khan cun takhan direct pi khan a ngah lomi a ngah lomi Khrihfabu tampi khan rak um. Zeirungah ti si si ahcun Khrihfabu chungah hin member an lak lai ah mah hihi a zum taktak mi a si maw? Cucun zeirungah dah Khrihfabu chungah hin member thar a lak timi pawl zong kha ṭha tein hlathlainak tuah ta kha an duh ta le cuahcun midang mi miphun dang i Khrihfabu hna sin i member lak duh si si ah khan cun a tlawm bik in thla hnih maw thla nga maw thla ruk maw te kha hngah ta a hau. Kha kha hngah ta lo i direct pi khan khan a ngah lo le cun cu kan nih Khrihfabu in kan chim si si ahcun kan nih Khrihfabu cu State dang ah a rak ṭhialmi an si zongah hika hin an ra i form kan fill up i kan fill up cangka tein member tling ah khan takhan pom colh khi pom colh khi kan si i a zum taktak mi si maw tuan i kan rak chim lengmang mi chunglei taktak in nunnak a neimi a neimi si maw si lo timi zong kha ṭha tein hlathlainak kan tuah ti lo i kanmah Laimi an si paoh si si ah khan cun takhan kan hei cohlan hna. Sihmanhsehlaw Mirang lei Khrihfabu kan ti hna maw ramdang lei miphun pawl sinah khan cun ṭha tein hlathlainak an tuah ta hnu i an tuah ta hnu lawng ah khan takhan member ah khan co kha an si. Cu lawng hmanh si loin member an si khawhnak ca ding zongah hin a cheu cu Khrihfa upa ka ti lai cu Khrihfa upa pawl zong kha ṭha tein discussion an tuah ta. Amah nih hin kan Khrihfabu ah member luh a duh, cucaah cun zeidah a dirhmun si, ahodah amah kong hi ṭha tein a thei, a theimi nih rak kan chim u an ti i a theimi nih khan an chim i mah khan upa te kha takhan bia an i ceih i biaruahnak an nei i a dirhmun hi zumtu taktak a si ko an ti ah khan cun an cohlan. A cheu cu member tling sinak ca dingah member a si ciami Khrihfabu lila hna zong nih khan vote a hau. Takhan takhan a kal le member pakhat laknak ca dingah khan annih cu an i serious taktak a sasawh khan takhan member hi a cheu Khrihfabu nih cun an cang an cohlang lo i hi hi hmailei zongah thuk deuh in Pathian bia chungah karhlan a duhmi Khrihfabu kan si si ahcun member lak le lak lonak laknak lak le lak lonak ca ding zongah hin kan i biatak deuh a hau. Daithlan a ngah lo timi zong kha van chim ka duh i kan nih Khrihfabu cun catlap kan phih le cangka te member kan si. Cucun na suimilam pahnih chung membership orientation kan nei khate kha kan tuah si si ah khan cun member tling ah khin cohlan khi a si i kan nih Lai church ka ti lai cu te kan kan kal ning hi cu tlawmpal te kan van pawh yawh deuh i chunglei taktak in nunnak a nei cangmi hna, ai thleng cangmi hna kan kan si si ahcun Khrihfabu local Khrihfabu pakhat khat ah pehtlaih kan hau. Local Khrihfabu pakhat ah kan i pehtlaih lai ah hin chunglei taktak in nunnak a neimi hna nih cun zeidah kan zoh hau ti si si ahcun ka pehtlaih dingmi member ka luhnak dingmi local church ah hin a pastor hi zei bantuk dah a si zoh bak a hau. Cun an leadership style hi zeidah a si? An hruai ning hi duh ṭung loin Khrihfabu pakhat ahcun hruaitu kha um hau kha hruaitu nih an hruai ning hna kan duh ṭung lo i kan rem ṭung lo i member hna kan va luh si si ah khan cun cu a fiang komi cu kha hruaitu te kha an hruainak tangah karhlang karhlang lem loin kha hruaitu te kha he tiah kan soisel peng hna lai. Kha bantuk kan soiselnak cha ding si si ah khan cun kanmah nih an hruai ning kan va duhmi kan va uarmi Khrihfabu te ah kan va kal kan um kha a ṭha deuhmi kha si. Cuacun member Khrihfabu chungah local Khrihfabu chungah member luh lai poah ahcun a sasawh an luh ding si lo. Pastor te zoh hau, an i hruai ning zeidah a si timi zong kha ṭha tein zoh hau. Cucun zeidah an cawnpiaknak si, an doctrine pawl zong kha ṭha tein zoh ta dih a hau. Cun ministry zong kha zoh ṭha tein zoh hau. Banabia ah kan nih Khrihfabu cu member thongthum leng kan si caah men ministry zong um, women ministry zong um, women zong youth zong a um, high school zong, middle school um, kha bantuk ah ministry tampi um. Sihmanhsehlaw member 150 hrawng i Khrihfabu ah khan cun atu bantuk i kanmah nih kan neihmi ministry kha an nei ti lai lo. Men zong khi an va nei lo kho men, women cu an nei lai, youth cu an nei lai, cucun high school, middle school te pawl cu an nei ti lai lo, an cu Sunday school te hrawng khin an nei hna. Le kha bantuk te zong ah khan ministry zong kha zoh hau, zeiruangah ministry zoh hau? Aw, chunglei taktak in nunnak a nei cangmi kan si si ahcun Pathian nih amah sunparnak ca dingah aho paoh kha thlarau laksawng a kan pek cio dih. Cucaah kha ministry kha zoh in aw kei cu hi zawn ah hin kai tel lai, a ruang cu hihi ka thlarau laksawng si caah hi zawn te ah hin ka cawlcangh si si ahcun Pathian zong nih sunparnak a co lai i zumtu ka hawile hna zong thlarau lei ah hlawknak mianak an hmu lai ti kha zeibantuk ministry dah a um timi zong kha ṭha tein zoh hau. Cucaah cun member kan luh tik zong ah hin kan khuami an si le kan pengmi an si le kan chungkhat an si le tiin luh sawsawh kha luh ding si lo. Le hmailei ah a ruang tampi ruangah state dang te zong ai ṭhial khomi kha kan si tikah hin member kan luh lai poah ahcun a khua le a pengtlang le a chungkhat le pawl kha zoh ti hlah u. Zei bantuk Khrihfabu dah an si, an pastor te zei bantuk dah an si, an hruai ning zeidah si, zeidah an doctrine si, zeidah an ministry zei pawl dah an neih timi kha ṭha tein zoh i cu chungah kai te zeitindah kai tel ve lai ti kha member a lut dingmi hna nih cun a tak tein kan zoh dingmi kha a si. Cucun Khrihfabu kan lu lai poah ahcun Khrihfabu chung i kan lu lai poah ahcun hi Khrihfabu hmang hin Pathian bia ṭha tein khim tein an kan pe kho lai maw ti cu zoh bak a hau. Khakha zoh lo si si ahcun thlarau lei kan kalnak kha kan puitling kho lai lo. Cun hi Khrihfabu ah hin lut ning law keimah pumpak ka thlarau caah siseh ka innchungkhar thlarau caah hin zeitluk in dah biapi an chiah timi zong kha zoh hau cu. Cun pathumnak ah hi Khrihfabu chung i kai, kai ka luh tikah hin zeitluk in dah i hawikomhnak le i accountability timi sualnak ka tuah tikah hin na tuahmi hi a ṭha lo hi aw, na tuahmi hi sual si aw, na mak hau tiah aho nih dah dawtnak in ka cungah biatak a ka chim lai, a ka chimtu Khrihfabu an si hna maw ti kha zoh bak a hau. Cun hi Khrihfabu ka luh tikah hin zumtu hawi hna, Pathian mi hna hi zeitindah ka rianh khawh hna lai i ka thlarau laksawng hi hi Khrihfabu ah zeitindah ka hman khawh ve lai, ka hmannak um hna maw ti kha Khrihfabu chung local church Khrihfabu chung i kan luh lai poah khan cun kan zoh ta peng hau. Khamtuk pawl kha kan zoh ti lo le hi Khrihfabu chung ka um ah khan cun ka unau an tam deuh le kai nuam lai ti hrawng khin taksa lei nuamhnak hi kan zoh peng cu thlarau lei tu kha mah kha kan rak zoh tawn lo. La cucaah hika mi kan nih Laimi cu biaknak timi zong kha kan nunphung bantukin kan kalpi caah khan khoika kan kalnak paoh ah Khrihfabu tete kha cu va dir in Khrihfabu te kha a nei lengmang dingmi khi kan si kan thlau kho lai lo. La zeiti si zongah Khrihfabu chung hi Khrihfabu he ai pehtlai peng dingmi kan si tikah hin kha Khrihfabu kha pehtlaih lawng pehtlaih sawsawh si loin Cucun mah zong nih member va lak sawsawh si loin kan lak dingmi member kan lak dingmi Khrihfabu kha ṭha tein zoh i kan thlarau caah ai biatakmi an si maw timi pawl kha Pathian bia khim tein ṭha tein a kan pe khomi an si lai maw ti kha zumtu nih cun biatak tein kan zoh dingmi pawl kha a si. Cun Khrihfa local church Khrihfabu pakhat chungah member kan lak le cangka tein kan lak tiang lawng kha dih ti lo. Member kan lak le cangka tein cu member a lami zumtu pakhat cio nih ṭuanvo kan nei ti kha a tak zong in kan theih chih ve kha a hau. Cucu kan ṭuanvo hna cu kan ṭuanvo zong hi tampi um. Member nih pastor cung i kan neihmi ṭuanvo, member nih hruaitu te cung i kan neihmi ṭuanvo, cu ve bantukin cucun member nih member cung i a neihmi ṭuanvo, pastor nih pastor member hna cung i a neihmi ṭuanvo te zong kha um le kha pawl tu kha cu hmailei khan ka van chim te lai. Atu i ka van langhtermi tu hi Khrihfabu pakhat ah member kan lak le cangka tein kan ṭuanvo a si colh ti kha kan theih a hau. Cucu zeiti punghman tein mu punghman tein bau lo tein pumh khawh kan i zuam hau. Zarhchir ti cu a ruang tampi ruangah kan i pum kho men lai lo na tein pumh peng ding kha kan i timh peng hau. Khrihfabu pakhat chungah member lak ve ṭung i kum khat hmanh ai pum lomi kha cu a fiang komi cu Vawlei nun lio zongah thih buin hell hell a tla an tla i thih hnu zongah hell an tla ko lai fiang ko. Cun kan ka a rang ka van chim cang lai. Member kan lak le cangka tein punghman tein Khrihfabu caah, pastor te caah, hruaitu te caah, missionary caah thlacam zong kha kan kan ṭuanvo a si colh. Cucun unau taktak bantuk tein hmunkhat te ah khuasak ṭi nun ṭi zong kha kan rian kan rian a si colh. Tangdor tein nun, lungrual tein nun, cucun siang ngai tein kha Khrihfabu caah Pathian sunparnak ca dingah chawva in pek, caan zong pek, cun pahrang zong pek, thlarau laksawng thlarau laksawng a kan pekmi zong kha Khrihfabu caah pek ding zong kha kan ṭuanvo a si i cucun cu Khrihfabu chungah zumhtlak tein kan nun dingmi zong kha kan ṭuanvo si i Khrihfabu chung i kan luh le cangka tein a lutmi vialte hna nih kan i timh bik dingmi cu zeitindah nitin tein ka thianhlim lai i Jesuh Khrih muisam ka cuan chin lai timi kha member a lami vialte hna nih kan ṭuanvo kha a si. Khamtuk ṭuanvo thei lo hna in Khrihfabu chung kan luh sual si si ah khan cun a fiang komi cu aw chunglei taktak in nunnak kan nei nunnak kan nei lo timi zong kha a si kho menmi kha a si. Cun chunglei taktak in nunnak a neimi hna nih cun hi vialte hi local Khrihfabu pakhat chungah member kan lak le cangka tein kan ṭuanvo hna a si colh ti kha hikan pumpak pakhat cio zong nih van thei no si timi kha tuchun caan ah kan chim khawhmi si seh law Bawipa nih kan zapi te ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Dir khomi kan zapi kan dir hna lai. Bawi Khrih le Khrihfabu Biatak. Kan dihlak te Baibal kan rel hna lai i kan rel dih tikah khan Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Lamkaltu a ngan 27 a hme 39 in 44 tiang. Lamkaltu a ngan 27 a hme 39 in 44 tiang si lai. Kan hmuh ahcun kan zapi relṭi hna u sih. Khua a hung dei tikah lawngcawng hna nih khan titlang cu khuazei a si kha an hngal kho lo. Sihmanhsehlaw tifonghlei pakhat an hei hmuh i a si khawh ahcun khika ah khin lawng cu kan dinter lai an ti. Cucaah thir cangai kha a hri an chah hna i rili chungah an thlak hna. Cun lawng zahnak fung ṭemnak hri kha an phoih hna. Cun lawng kha thli nih hmailei ah kalpi seh tiah hmailei ah puanzar kha an zar i tikam lei cu kan panh. Sihmanhsehlaw cu thetse tlang ah aa su thut i aa tap ai. Lawng cu a hmailei kha thetse chungah cun aa bunh i cawlcang kho ti loin a tan lioah khan a hnulei tu cu tilet nih khan khuai cuahmah in a den ṭualmal ko. Ralkap nih khan thongtla vialte hi kan thah dih hna lai, pakhat hmanh i leuh in luat hna hlah seh, an ti. Sihmanhsehlaw ralbawipa nih khan Paul kha khamh a duh caah a thlauh hna. Cucaah aa leuh khomi paoh tikam lei ah i leuh u tiah nawl a pek hna. Cun a tangmi pawl nih cun thingpheng zeilo ṭukṭak le lawngkuaimi phelpawi kha an i tlaih cio i an zulh hna. Cuticun kan dihlak in him tein titlang ah kan chuak. Kan dihlak te Bawipa thlacamnak kan cam hna lai. Vancung khua um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thangṭhatnak hlaremh dawh sakpiaktu hna kha Vanlo Gospel Group a rami an si ti usih law nan zum hnga dek maw? Kan ṭuantu vialte si ai manh lo ngaimi lawngte Bawipa thawng in kan si nain tlamtling tein ṭuanvo ngeitu nih an kan cawnpi i nihin chun ah nan zapi hmai ah thangṭhatnak caan ṭha Bawipa sin kan hmuh caah kan i lawm tuk. Pakhat te ka sia herh ngaimi te pumhnak kong ah a si i kan pumh hi 12 in thok si pahnih le mi pahlei nga tiang i pumh a si. Pumh tla hi mi a lem ngaingai mi si. Ka hin kan ṭhu peng i zarhchiar te kan i zoh tikah tuan a phami hi tuan peng ah phak si, a tlaimi hi tlai peng ah phak si. Le zeitluk in dah Pathian na dawt i na upat i Khrihfabu na dawt timi cu zarhpini ah zeitluk dah na timhlamh timi hi ai tel ngai ve mi si. Sia Zahei nih rak kan cawnpiak bal khah. I pumhnak ding ah na uk nih timh cia hau tiah rak kan chimh khah. Le a hlei in kan nu pawl le bang kan nu le pawl le bang hi cu thil hruk ah ai timlam ngai mi nan si tikah niruk ni hin cun nan thil hruk dingmi kha i tim cia cang u. Zingkai buai chom si lo khan mu. Kan pa le pawl he zarhpini zingkai van rat pah i i sik sual lai kha fawi tuk caah khan cun kan fale zong fasem neimi kan um kha zong kha ṭha tein niruk ni zan ah timh cia hna i zarhpini ah cun aho paoh hi a caan te ah thawngthanhtu pahlei hnih bak ah a dir tikah thawngthanhtu zong a rak a thanh lio ah minung a lutmi kan tam tuk tikah thanhtu ca zong a nuam lo ngai. A thinlung zong kan thlau khawhmi si. Le thawng kan thanh le cangka pum kan thok le cangka khan kutka khai ong i kan rak luh tuk tikah khakha si awk si rua lo tiah kan ruat. Zei si hmun ah rianṭuannak ah mi pakhat tlai zong kan duh hna lo, appointment ah mi pakhat tlai zong kan duh hna lo i cu bantukin Pathian ni ah Bawipa he appointment kan nei ve ti kha kan theih i a si khawh chungin 12 hlan ah hin phak dih khawh zuam hram hna usih law cun 12 pahlei nga tiang pahnih pahlei nga tiang thawng chimtu nih thluachuah a kan pek dih tiang te cu a si khawh chungin kan caan nih a pek ikpak ko ahcun kan zapi tein Pathian kan thangṭhatnak hi hopo nih upat pe cio hna usih law timi te kha ka lung vei ah bel lung duh in tawite van chim ta ka duhmi si. Thlacamnak kan hon lut lai i tuni hi Bawipa zaangfahnak thawngin May thla zarh donghnak Bawipa thawng kan phan i tuchun ah thla pathum lawng kan cam lai. Pakhatnak cu June thla chung i kan program vialte May thla chung Bawipa nih a kan hruainak cungah lawmhnak bia kan chim lai. June thla chung i kan program vialte Bawipa kut chungah kan chaan hna lai. Mino zong nih tinhmi tampi an nei, high school zong nih, cucun middle school zong nih, elementary zong nih, kan nu le hna zong nih, men ministry zong nih, sports zong nih siseh a phunphun in Khrihfabu ah ministry vialte nih timhlamhnak kan neihmi tampi um. Bawipa kut chungah kan chanh hna lai. Cu lawng si loin ṭhitumnak a tuahtu dingmi zong June thla chungah kan chanhpiak hna lai. Cucaah June thla kan program vialte Bawipa sinah lungtak tein kan chaan hna lai timi kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Pahnihnak ah zei si hmanh ah lunglawmhnak bia a kan chimpiaktu hna hi Bawipa sinah lunglawmhnak bia chimpi lengmang ko hna usih law pangpar a kan hlutu vialte hna dawng thum hna caah khan thla kan campiak hna lai. Pu Tluang Duh Cung le Emily Part ṭhitum camtuaknak siseh, Pi Ngun Ṭiak kum 70 tlinnak siseh, cun Pu No Cung le Pi Ca Iang in an fapa kum 14 tlinnak kha siseh lunglawmhnak bia kan chimpi hna lai. Cu dih hnu ahcun kan thawngthanhtu zong nih a van thanh cang bantuk te khan le cucun thawngthanh hnu a rak lutmi ca zong ah van chim ka duhmi cu atu lio hi tlangval Biak Ṭha Hmun zual ngaingai in a um caah a nunnak kong tiang zong he pehtlai in thinphang kan si caah hin Bawipa kut chungah a nunnak kan chaan hna lai i culawng salo hlei in a nu ca hrimhrim zongah kan rem ca hrimhrim zongah khan thla kan lungtak tein kan hon campiak hna lai timi te kha kha pathum te kha van chim ta ka duhmi si ko. A dir kho paoh kan dir hna lai, hla kan sa lai, cun thla kan cam lai, keimah donghnak kan tuah te lai. Kan ni thla camnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Sang bik van ah khin vanmi hna le mithiang hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhatmi cungnung bik ah ṭhumi kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min thangṭha ko seh. Sunpar liangngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Bawipa nang cu sertu Pathian na si, dingthlu larel Pathian na si, hramthawknak le donghnak zong a ngei lomi Alpha le Omega Pathian na si. Bawipa, aw nang cu zeizong vialte a hngaltu, zeizong vialte cungah nawl ngeitu, zeizong vialte a ti khotu Pathian na si. Na min thangṭha ko seh. Dawtnak velngeih zaangfahnak he khatmi a thianghlimmi Pathian na si. Na min thangṭha ko seh. Na dawtnak Bawipa, Fapa Jesuh Khrih na ngeihchunmi na kan peknak in tling tein na langhter. Nihin ni tiang na Thiang Thlarau thianghlim na fale hna na kan umpi i fim na kan chimh i lam na kan hruai ca zongah na sinah lawmhnak bia kan chim. Aw ka Pa, tuchun ah na hmaika na mi fale hna hmunkhat te Bawipa lungkhat thinkhat tein na hmaika Bawipa thla kan rak cam tikah Bawipa kan sual kan palhnak kan i thei ṭhan i Bawipa a thianghlim tukmi na hmai ah hin Bawipa hi tisa in nung rihmi hi Bawipa na hmaika kan thianghlim kho taktak lo. Bawipa nang na hmai ah cun Nika thlapa arfi hna hmanh khi Bawipa an thiang kho taktak lo. Cucaah Bawipa na hmaika Bawipa kan sual kan hngal ṭhan i na sinah Bawipa na zaangfahnak kan in nawl ṭhan. Bawipa dawt hnga tluk in kan in dawt lomi Bawipa kan ngaithiam. Caan Bawipa na kan pekmi nangmah sunparnak ca hman hnga tluk Bawipa hman zia kan thiam lo Bawipa kan ngaithiam. Kan hmu kan ka kan lei kan dang nih Bawipa lih a chim ṭheumi, Bawipa mi volhpamhnak a chim ṭheumi, mi kong Bawipa a ceih ṭheumi, Bawipa kan sual kan palhnak Bawipa kan ngaithiam. Kan lungthin nih Bawipa aw sualnak phunkip lei ah Bawipa kan hruaimi cu lungthin Bawipa cu sualnak Bawipa kan ruahmi vialte zong Bawipa kan ngaithiam hram. Kan kut kan Bawipa kan tuahsernak zong in Bawipa aw kan sual kan palhnak kan ngaithiam hram ti sin zaangfah kan in nawl i Fapa Jesuh Khrih ah Bawipa na kan ngaihthiam i Fapa Jesuh Khrih ah Bawipa thiam na kan coter i ni ni kha cu Bawipa hi sualnak pum chung Bawipa na kan tlanh te lai i aw a tlingmi pum zong Bawipa na kan hrawmh te lai ca zong na min thiang thangṭha ko seh. Bawipa meithla sung vialte CEBC Khrihfabu Bawipa kan cawl kan canghnak ah lam na kan hruai. Bawipa rian ṭha tampi na kan hrawm. Bawipa nangmah thawngin Bawipa rian tampi na kan limpi ca Bawipa na min thiang thangṭha ko seh. Kan cungah zumhtlak Pathian na sinak kha Bawipa meithla chung zong na kan hruainak Bawipa na langhter ca zongah lawmhnak bia kan chim. Bawipa nangmah nih Bawipa hi Khrihfabu hmangin Bawipa rian ṭha tampi na lim ca zongah lawmhnak bia kan chim. Bawipa June thla zong Bawipa aw a zarhkhatnak kan lut ṭhan lai. Bawipa nangmah nih kan luhpi rih. Bawipa nangmah nih Bawipa zumhtlak Pathian na sinak kha June thla chung zong Bawipa van i phuang ṭhan dih ti zong na sin zaangfah kan in nawl. Bawipa ministry kip nih Bawipa timhlamhmi tampi an ngei. Hi vialte zong hi Bawipa nangmah nih tlakpi mi siseh law nangmah sunparnak ta si ko seh. Bawipa camp tuah ding siseh, ṭhitumnak in siseh, Bawipa a phunphun in Khrihfabu nih ai timhlamhmi vialte nangmah sunparnak caah Bawipa nangmah lila nih kan hruai rih law kan hruaitu vialte hna Bawipa nangmah nih thazaang pe rih hna law fimchim rih hna law Bawipa June thla chung zong nangmah thawngin ṭhawng ngai in kan lim khawh nakhnga ding caah le nangmah sunparnak caah Bawipa hi Khrihfabu zong June thla chungah Bawipa nangmah nih lam na hruai rih nak lai na sin zaangfah kan in nawl ko. Ka pa cu lawng silo nihin chun ah Bawipa aw ṭhitum camtuak a phanmi hna Pu Tluang Duh Cung te Emily te chungkhar ta zong thla kan cam. Nangmah thawng Bawipa chungkhar an dirhnak Bawipa kum zong Bawipa tlamtling tein kan phak ṭhan ca thla zong kan phak ṭhan ca na sin lawmhnak bia kan chim. An nupa tein Bawipa aw kumpi kum khat chung zumhtlak tein na hruai hna ca zong lawmhnak bia kan chim. A tangmi an nunnak lamtluan le chungkhar zong Bawipa nangmah kut thiang kan in chan rih. Nangmah nih zaangfah rih ko hna tiah Bawipa an ca thla kan campiak hna. Tulawng sila Bawipa kan fapa kum 14 Pu No Cung fapa kum 14 tlingmi ca zong lawmhnak bia kan chim. Bawipa kum 14 tiang nunnak damnak a petu na si caah na sin lawmhnak bia kan chim. Nangmah nih Bawipa hmai kum atu tik zong dam le lawm te an chung tling tein Bawipa an lawmh khawh ṭhan nakhnga ding caah le fapa zong nih Bawipa kum khat chung nangmah sunparnak caah nunnak a hman zia thiamnak lai Bawipa na fapa ca zong thla kan campiak ṭhan. Pi Ngun Tiak zong Bawipa kum 70 tiang nun damnak na pek caah lawmhnak bia kan chim. Bawipa nun khuasaunak he Bawipa nangmah sin hmuhmi thluachuah a si. Cu thluachuah cu Bawipa nangmah sin lunglawmhnak bia Khrihfabu nih kan chimpi ve u a ti caah na sinah lawmhnak bia kan chimpi i hmaikum zong Bawipa ṭhawng ngai in 70 kum khat zong Bawipa a phanh khawh ṭhannak zong Bawipa ca thla kan campiak i a nun chungah Bawipa Khrihfabu le Bawipa miphun ca le Bawipa tuufa hna ca Bawipa ṭhahnem santlai fanu nangmah nih hmang chin lengmang ko ti zong Bawipa ca thla kan campiak ṭhan. Cu lawng silo Bawipa nihin chun ah Bawipa aw tlangval biak ṭha hmun ca Bawipa thla kan cam ṭhan. Bawipa Khrihfabu nih Bawipa thawngpang kan theih tikah Bawipa kan lau, Bawipa kan thinlung a kuai. Bawipa minung nunnak cu nangmah kut chungah ummi si. Nangmah nih Bawipa nunnak zuah rih ko ning tin Bawipa na zuah khawh rihmi si. Bawipa nangmah tu nih a ṭha bik in hi fapa nunnak ah khua na khan lai ca zong na min thiang kan in thangṭhat. A hlei in Bawipa nu ca zong a thla kan campiak. Atu bantuk caan ah Bawipa a ngaihchiatnak, a lilennak vialte ah Bawipa nangmah Thiang Thlarau hnangam daihnak umpinak kha Bawipa a thar in Bawipa a tak in Bawipa tem hram ko seh law. Hi lio caan ah Bawipa na umpi zia, a kam te na ṭhutpi zia, nangmah nih Bawipa a tonmi vialte na tonpi zia zong Bawipa na fanu fiang tein hngalhter ṭhan law. Hi a tonmi chung hin Bawipa nangmah sunparnak na fanu nunnak ah hmu usih law na fanu nih Bawipa nangmah sunparnak zong langhter kho ko seh ti zong Bawipa ca thla kan campiak fawn. Kan i lawm Bawipa hi Khrihfabu hi a dirhtu nangmah na si. Nihin ni tiang lamhruaitu zong nangmah na si. A daw bik tu zong Bawipa nangmah na si. Nangmah sunparnak ca lamhruai zungzal rih ko sawh tiah lunglawmhnak he a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zapi tein hla kan sa hna lai. Thawngṭha chimtu caah thla van cam ta lai. Kan Pathian Bawipa, nangmah tel lo ngaingai in le nangmah telpinak um loin minung nih i lunghmuih ngai in kan tuah ko, kan thiam ko, kan hngalh ko kan timi zong hi hmual a rak neih tawn lo caah atu caan ah na salpa na hman tawnmi nih na thawngṭha minung chim dingah a dir tikah hin Amah pumpak sinak lawng rinh lo tein Thiang Thlarau nangmah tu nih a hmurka le dang van hmang ṭhan dih law a thinlung chungah kan Pathian telpi ṭhan dih law a hmurka chuakmi na bia na hla nih hin a ngaitu vialte kan nunnak ah fiang lo caah fiannak kan pe hram law hngal lo caah hngalhnak kan pe hram law Bawipa hlawknak cio he kan kir khawh ṭhannak ca dingah a thar in thluachuah kan pekpiak ko. Na kan pekpiak cang ti kan zumh caah Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Amen. A hmasa bik ah caan ṭha a ka petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuni ah Pathian sin ka thlacamnak a tling ko tiah ka ruahmi cu minung tampi rak phan hna seh ti ka thlacamnak bak si. Tuchun kai ruah lo tuk minung tampi kan phan i ka thlacamnak pakhatnak Bawipa nih a ka leh ko ti ka hmuh caah Bawipa ka thangṭhat tuk. Ai pum min nan dihlak pumpak pakhat cio Bawipa nih a sunparnak in hrawmh ko hna seh. Cun a pahnihnak kai lawmhnak langhter ta ka duh ṭhan. Tuni ah a sunglawi tukmi caan ka hmuh khawhmi hi Bawipa nih a sal hmang in a ka pekmi a si. A sal le an dihlak kan senior pastor thawk in pastor te hruaitu pa vialte caan a ka petu nan cung lawmhnak ka chim. Bawipa nih a sunparnak caan hmang chin hram hna seh. Tuni ah hin thaizing holiday a si i minung tampi nan busy tuk lai ti a fiang. High school a kai liomi fale a ngeimi, a graduate cuahmahmi fale a ngeimi nan rian tampi lai ti a fiang. Sihmanhsehlaw cu vialte cu Bawipa nan i thim deuh i Bawipa nan dawt deuhnak langhter in biakinn ah nan van rat khawhmi nih zeitluk in dah Pathian nan dawt timi fiang tein a kan hngalhter caah Bawipa kan thangṭhat i nan cung zong kan i lawm. I tuchun ah hin cungtlangpi thimpiak kan si. Keimah nih kai thim a si lo i a kan hruaitu nih kan pale nih an kan thimpiak i Bible caang he cungtlangpi he an kan thimpiakmi kha keimah zong nih van chim kai timh vemi a si. Le tu tuzing i a cungtlangpi in kan thimpiakmi khi tlawmpal te a bia van sau deuh ca a tawinak in ka van tawiter deuh lai i Khrihfabu cu Pathian biathup phuangtu ding caah Pathian nih a thim ti hi a tawifawinak in ka van chim lai i Khrihfabu a ti tikah Khrihfabu cu kan kan kanmah kan zapi te hin kan si caah kan thinlung rak ruat cio hna usih. Cathiang kan rel ṭhan hna lai. Efesa ngan pathum Efesa ngan pathum a hme pakua a ngan ka ti lengmang le ka ruat thiam ko ne dal ti hi kai ziak sasai rih lo kei hi a ngan ka van ti la le nan i ziak pah cia rak vei a rak si cio ko le nan tlau hra lo le mu Efesa dal thumnak a ngan pathumnak a hme pakua in pahra tiang hleikhat tiang ka van rel lai. Pathian nih a thli tein khua a rak khanmi ah khan zeitindah rian a ṭuan ti kha mi vialte hngalhternak rian cu Pathian nih a ka fial. Zeizong vialte sertu Pathian nih cun kan hnulei chan chung vialte kha a biathli cu a rak thuh. Cuti a rak thuh cu Khrihfabu thawng hin vancung khua uktu van, vanmi hna nih hin Pathian fimnak, Pathian fimnak a phunphun cu atu caan ah hin hngal hna seh ti a duh caah a si. Pathian nih a tuahmi hi zungzal a rak i timhmi ning khan a si i cucu kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a tlinter. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih thawng khan a tlinter. Efesa ṭhiamṭhiam a ngan pahnihnak a hme pahnih ka van rel chap lai. Cu lio ah cun vawleicung phunglam ṭhalo kha nan rak zul. Van le vawlei kar i a ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl kha nan rak zul. Cu thlarau nih cun Pathian nawl a ngai lomi kha atu cu a uk hna. Efesa a ngan paruk a hme 12 ka rel chap lai. Zeicahtiah kan dohmi kha cu minung kha si loin vancung khua i ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a mui hi a muimi chan le ngennak hna hi an si. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Lawmhnak tampi ka ngei. Thla ka campiaktu cung zong lawmhnak tampi ka ngei. Tuchun kan i hrawm dingmi cu Pathian nih a thuhmi biathli kha Pathian nih a thuhmi biathli kha Khrihfabu hmangin vancung i ummi uktu vanmi hna nih thei hna seh ti duh. Cucaah cun tuchun i kan hrawm dingmi cu Pathian biathup hi vancung ummi van uktu vancungmi hna le vawlei a ummi Jentail mi le Judah mi karlak ah remnak um khawhnak ding ca le a pathumnak ah kan dihlak kanmah dihlak vialte ṭhatnak ding caah Pathian nih hi Bible caang in a kan cahmi a si. Cucu tuchun ah kan i hrawm hna lai ti kha sawm kan duh hna si. Vancungmi kong hi mithiang Paul cakuat hlei uk 13 chungah Efesa chungah hin a voi tam bik kan hmuh. Cu Efesa chung i vancungmi kong a voi tam bik kan hmuhmi ah hin vancungmi a ṭhami nakin vancungmi a ṭhalomi kong kha a kan cawnpiak. Cu vancungmi a ṭhalomi nih Pathian ṭhatnak kong hngalh an i timh lo caah cu Pathian ṭhatnak kong hngalh an i timh lomi cu Pathian nih hngal hna seh ti a duh. Cucu hika ah Jameson Fassett Brown Bible Commentary nih cun cu kong cu highlight a tuah i focus a tuah. Asinain Bible commentary dangdang le dictionary dangdang nih cun vancung ummi van mithiang hna khi an i tel tiah an chim ve. Cucaah kannih nih tuzing kan langhter dingmi cu vancung a ummi van mithiang si hna seh, van le vawlei karlak i a step pakhatnak i ummi vancungmi misual pawl si hna seh, van tang i ummi Pathian umnak taktak si lo i van tang ummi van si ve ṭung i khuachia vancungmi misual pawl Pathian dohtu pawl hna nih thei dingin Pathian biathup Pathian biathup kha Khrih hmangin phuan siseh ti a duhnak tuchun ah hin kan chim hna lai. Pathian nih a hmasat ahcun hi biathup hi aho sin hmanh ah phuan a si lo tiah a rak ti. Hi biathup hi cu hlan ahcun phuan a si lo a ti tikah cu biathup cu zeitik in dah phuan a si ti ahcun biathup hi number pakhatnak ah Jesuh Khrih kong a si i phuan a si hnu cu phuan a simi cu Jesuh Khrih thawhṭhan hnu a si. Cu tikah Bawipa Jesuh Khrih kha biathup Pathian fimnak biathup a tim cu si i zei thengte dah a chim duhmi a si ti kha kan i ruahṭi ta hna lai i cu hlan ah phuan a si bal lomi Pathian fimnak a biathup kha zeitik ah dah phuan a rak si lo tiah a chim hnawh chan ti ahcun Genesis a ngan pakhatnak le pahnihnak ah Pathian nih zeizong vialte a ser lio ah khan Genesis a ngan pakhat a hme 31nak ah kan hmuhmi cu a sermi thil a zoh tikah Pathian nih ai daw a ṭha tiah a lungtling ti kan hmuh. Cu lawng si rih lo Pathian nih a sermi kha a lung a tlin lawng si loin minung zong amah muisam tein a ser hna. Cu lio ah cun Pathian nih a rak tuahmi ah hin a bia in nawl a pek i a ser, a kut in a tuah i a ser. A donghnak bik ah minung hnarkua chungah a thaw a ronh i Pathian nih cu a tuahmi cu tlamtling cang a ti a zoh i ai dawh tiah a ti. Cucaah Genesis chung i Pathian nih a sermi kan zoh ahcun Pathian lila nih a chimmi ai dawh a timi kha a kut i a tuahmi le a ka i nawl a pekmi le a thaw a chuahhnawhmi vial si. Cu vial hmanh cu Pathian nih ai dawh a ṭha tiah a rak ti. Cuticun kumpi kum tam tuk a thongthong in a liam i cu vialte chung cun Pathian nih ai dawh a timi a tlau lo. Asinain minung cung lawnglawng ah ka ser hna hi kai chir tiah a timi a si. Cu lo paoh cu Pathian nih a sermi thil hi ai dawh a tinak a tlau lo. Amah belte cu Pathian nih a sermi ai dawh a timi cu biathli tiah khoika Bible cang hmanh a ṭial lo. Pathian fimnak ti zong a ṭial lo. A sermi, a tuahmi tiah a chim. A sermi thil vialte an i dawh tuk. Van arfi thlapa vialte an i dawh tuk. Minung zong kan i dawh tuk. Vawlei thingram hnah pangpar vialte an i dawh tuk. Asinain khoika hmanh ah kha vialte ai dawhmi kha Pathian fimnak biathli tiah a ti lo. Pathian sermi ti lawng an si. Creation an si. Caan a kal leng takah Bawipa nih a za cang a ti hnuah amah muisam keng i a sermi a tlau cangmi khamhnak ding caah Fapa Jesuh Khrih a van thlah bak ah khan Pathian fimnak timi minung sinah ai langh a hramthawk a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu Khrih Pathian nih cu hlan i a ka order a pekmi le a kut i a sermi le a thaw a chuah hnawhmi vial hmanh ai dawh a ṭha a timi kha amah pumpak bak Pathian minung Pathian hrimhrim kha minung pungsan nih a rak rat tikah cun a kut sawsawh i a sermi si ti lo a kai nawl pek sawsawhmi si ti lo a thaw a chuah hnawhmi sawsawh si ti lo amah Pathian kha Bawipa Jesuh Khrih minung pungsan bakin a rak ra i cu minung pungsan rat tikah a chungah Pathian sinak tling tein ai chiah. Pathian hrimhrim kha minung sinah a ra i minung sinak ai hrawm i minung pum in ai lang i minung taksa a rak keng. Mary nau inn ai hlan i minung kan sinah khua sa. Cu thil cu Genesis chung i kut i a sermi he ai khat lo i a bia i nawl a pek i um seh a timi he ai khat lo. Zeicahtiah mi zeihmanh nih kan ka in bia kan chimmi le kan minung pum in kan tuahmi ai khat bal lo. Kan ka in rian voi tampi kan ṭuan, lahkhah kan hmu maw? Kan hmu lo. Kan mipum in kan kal i warehouse ah rian kan ṭuan si ahcun lahkhah kan hmu. Ka i kan chimmi vial kha a ṭha ve ko nain a tlam a tlintertu cu pumsa a si, tuahsernak a si. Cu bantukin Pathian sunparnak a letngennak kha vancung i a letngennak vialte kha vawlei ai ratpi i a ka vial in nawl a rak peknak le a kut i rak sernak vial za ti loin amah mipum hrimhrim in a rak ratmi kha Pathian nih minung a kan dawt tuknak a vel a sunparnak minung kan sin ai langhnak a rik i phuanmi kha Bawipa Jesuh Khrih hmangin ai phuanmi kha tuchun ah Khrihfabu hmangin phuan a duhmi cu si. Cucu phuan a si cang maw? A si ko. Asinain Cathiang ah kan cawnpiakmi hi hngal rih lomi nih a thei rih lomi nih an hngalh ṭhan khawh nakhnga phuan lengmang si ṭhan seh ti hi a duhmi si. Bawipa Jesuh Khrih thawh ṭhan hnu ah phuan a si. Mithiang Paul nih a phuan i tuchun tiang kan phuan i kan phuan zungzal rih lai. Cucu Pathian duhnak si. Zeicahdah kan phuan lai? Pathian sunparnak le a fimnak, a lenghnginnak kha a hngal rih lomi nih hngal hna seh. Cu hmanh ah vancungmi nih hngal hna seh law vantang le vawlei cung karlak i ummi vancungmi misual zong hngal hna seh. Hi tluk in deh Pathian a lengngan i a vel a thuh i misual mi hna minung khamhnak ding caah amah pumpak bak amah minung bak vawlei ah a kal timi hi hngal hna seh ti duh. Cu a dawtnak a vel minung cung a langhtermi cu vancungmi nih zeitluk in dah Pathian nih minung a kan dawt kha hngal hna seh ti duh ve. Cu nih cun Pathian a sinak langhter i a sunparnak zong a langhter ding a si. Cucaah Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi hi a ngan tuk hringhran. Zeidah a si? Genesis chan in thil a sersiammi kong, Bawipa Jesuh Khrih hmangin a letngennak, a fimnak, thuh a rak simi a phuannak kong mi vialte sinah chimter a kan duh. Ahodah hman chim dingin ahodah fial? Number pakhatnak ah lamkaltu fial hna. Pahnihnak ah pakhatnak ah zultu fial hna i a pahnihnak ah lamkaltu fial hna. Tuchun ah hin mi vialte kan fial. Cu a lengngennak Pathian sunparnak mi vialte sin i phuan dingmi, vancungmi hna sin i phuan dingmi, Khrihfabu kaltlang i phuan dingmi a timi kha Khrihfabu hi biak an si lo. Khrihfabu timi hi Pathian a zumtu kan si i minung pumpak kan si fawn lo. Pathian a zumtu kan i funtomnak hmunkhat te kan umṭinak hi Khrihfabu si. Cu nih cun Pathian fimnak Khrih hmang i ai langhnak kha vancungmi nih an hngalh khawh nakhnga, van le vawlei kar i van misual mi nih an hngalh khawh nakhnga, minung nih kan hngalh khawh nakhnga, Judah mi le Jentail mi karlak ah remnak daihnak khawh nakhnga ding caah phuang ding Bawipa nih kan fialmi kan si. Kan rian a ngan tuk. Cucaah a phuangtu ding kan ti tikah hin pastor te lawng ma ruat lai u ci a si lo. Evangelist lawng ma ruat lai u ci a si lo. Kan zapi tein kan si. Mi tampi nih kan nun in kan phuan ding Bawipa nih kan fial. Committee pawl nih nan nun in phuan ding in Bawipa nih fial hna. Biaceih khuakhannak in Khrih sunparnak langhter ding Bawipa nih fial hna. Minung pumpak cio nih nifatin te kan nun in kan cawlcanghnak in Khrih thawngṭha phuang ding Bawipa nih kan fial. Hmurka i phuang ding kan fial tampi kan um rih. Kanmah le kan dirhmun cio in cu Pathian fimnak Khrih hmang in ai langhmi kha van misual hna zong an hngalh khawh nakhnga le Pathian an ṭihzah khawh nakhnga, van mithiang hna zong an hngalh khawh nakhnga le Pathian an thangṭhat khawh nakhnga, mi vialte nih an hngalh khawh nakhnga le Bawipa lengngannak an hngalh khawh nak ding caah kan fialmi kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Kha cucaah cun hi cathiang nih a kan cawnpiakmi ah mithiang Paul nih hitin a kan cawnpiak. amah thim kawh a si hmasatnak a kan cawnpiak. A timi cu nanmah caah Jentail mi caah mi vanṭha nan si khawh nakhnga keimah cu fial ka si. Mi vanṭha nan si khawh nakhnga nan ṭhatnak caah keimah fial ka si. Nannih te kannih te Warehouse rianṭuanmi vialte, office ah rianṭuanmi vialte, asilo sile committee Khrihfabu nih kan thimmi vialte, pastor, evangelist, Pathian rianṭuantu vialte, Pathian nih a thawngṭha chim ding kan fial tikah hin nangmah ca hrang ṭhatnak man a chim, Bawipa ṭhatnak langhnak ding caah a ngaitu hna mipi hna ṭhatnak ding caah dah na chim? Kan ruah a hau. Mithiang Paul nih cun keimah caah si loin nanmah ṭhatnak ding caah ka thim ti. Caan tampi ahcun mi zeihmanh hi kanmah ca hrang ṭhatnak biakhiakmi lawngte kan si. Pathian thangṭhatnak in mah duhnak ai thimmi, biakinn pumhnak in OT fangkua fanghra a hlei i hmuhnak ding ai thimmi kan si. Bawipa nih cun kanmah ṭhatnak nak silo midang ṭhatnak ding caah rian a kan khimmi kan si. Committee pawl chat council kan si ah EC kan si ah OC kan si ah zei paoh kan si ah khuakhan lairel tikah Bawipa Jesuh Khrih nih a sunparnak ding caah midang ca ṭhatnak ding caah ka thim ti philh hlah usih. Kanmah kan duhnak ca menmen tlinternak ding caah committee si ahcun na caah a poi tuk la. Pathian nih rian a kan fial tikah thil phun hnih a chiah. Pakhatnak ah laksawng a chiah, a pahnihnak ah biaceihnak a chiah. Pathian duh ning i a rian kan ṭuan thawngṭha kan phuan i a rian kan ṭuan si ahcun laksawng le kan zulh lai. Kanmah duh ning menmen tlamtlinternak ding ca i a rian kan ṭuan si ahcun biaceihnak le kan zulh lai. Na tuak bal maw tuchun tiang ah hin vawleicung pumpi ah Pathian rianṭu tam Pathian rianṭuantu tampi zeicahdah kan mual a pho? Kan fanu kan fapa zeicahdah an mual a pho? Minthang tampi zeicahdah an hnuah minchiatnak an dongh? Pathian duhnak nakin mah duhnak tlamtlinter ai timmi kan tam caah si cu. Cuti ka ti tikah Pathian rianṭuantu pa tor te lawng ma ruat lai u kan zapi tein dawh ka chim duh si hi ei. Pathian rian kan ṭuan viar cu. Cucaah cun Bawipa nih zei zawn dah ka fial? Zeidah Bawipa nawl ka zulh khawh lai? Zei zawn ah hin dah Bawipa duhnak ka tlinter khawh lai timi ruat dingin Bawipa nih kan fialmi kan si. Kanmah duhnak tlamtlinter ding menmen hi chuncaw kan fun i kan thawh si ahcun Khrihfabu na ka fial ti kan i thawh i kanmah duhnak menmen tlamtlinter kan tim si ahcun biaceihnak nih an zulh lai. An zulh hrimhrim lai. Mithiang Paul nih a timi cu kei cu Khrih nih a ka fial a ti le a chim bak ah a van nolh ṭhanmi cu kei cu Khrih nih nanmah ca hrang ṭhatnak ding caah a ka fial a van ti khawh bak ah a chim rihmi cu kei cu Pathian sal hna lak i a hme bik nakin a hme deuhmi ka si a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian rianṭuan hi mi cung a ngan mi si timhnak ding si lo. Pathian duhnak zulh hi mi nak sang i timhnak ding caah si lo. Pathian duhnak zulh, Pathian rianṭuan timi hi a niam bik nakin a niam deuhmi ka si ti nun hngalh in Pathian duhnak zulh hi si. Voi tampi cu online in minthang aho si hnga, ahodah min in uar ti hrawng hrang kawl in si lo maw? Khrihfabu karhlangmi kan tam tuk. Committee rianṭuanmi kan tam tuk. Upa rianṭuanmi kan tam tuk. Online in minthang min a kawl deuhdeuh ahcun Pathian he hlat deuhdeuh tinak si. A sang deuhdeuh min a kawl deuhdeuh lai i na rak tla deuhdeuh tinak si. Pathian nih a sang min zeitik hmanh kawl lo. Nai hrawnghrang hum crusade ka chim tawnmi cu si. Pathian Fapa Jesuh Khrih hi misual mi hna khamhnak ding caah Pathian a sinak bak lawngin a huham in Pathian muisam, Pathian form in van ra sehlaw vawlei a kang dih la. Muslim le Khrihfa debate an tuahnak ka zoh tawn. Muslim pawl an hruaitu pawl khi an mak tuk. Khrihfa debate tuahnak ding bak ah Bible siang an kai Khrihfa Bible siang ah. Dr. Abir te hna khi Khrihfa Bible siang bak ah dawn kai cu master bak an dih cu. Cucaah cun an thiam tuk. Bia an el hna le Khrihfa Bible ca rel huaha lomi, ai lek pahmi, ai zum pahmi an va kal tawn. Bia an va el hna le Muslim nakin Khrihfa a sit deuh an va ti tawn. Cu Dr. Abir nih a rak timi hna cu Dr. Abir cu medical doctor si a rak ti tawn hna cu kha a si ahcun te biafang pakhat te lawng kan hal hna lai i nan ka leh khawh bak a si si ahcun Khrihfa ka lut la ti hna a rak challenge hna a ṭha ko an ti hi bia hi a hal hna Khrihfa Bible ca chungah hin Genesis in Biathlam tiangah Bawipa Jesuh Khrih nih keimah hi Pathian ka si, keimah hi ka bia u a timi biafang bak a Bible caang hong ka chim law Khrihfa ka lut lai tiah ti hna. Ahohmanh an chim kho lo. Zumhnak der pawl, santlai lomi pawl, Muslim an lut beh. A felfuan deuhmi cu Khrihfa an tang ko. Zeicahdah an chim khawh lo? Bible ca an rel lo. Pathian biathup timi sullam na fiang lo. Tuchun ah Khrih Pathian fimnak ai thupmi timi kong fiang lo. Jesuh Khrih hi vawlei a rat hnawhchan hi keimah hi Pathian ka si, ka bia u ti chim ah a ra lo. Pathian a sinak hi zeitik hmanh ah direct an chim bal lo. Indirect in ai lang i mithi thawhternak ai lang i mizaw a damternak ai lang i khuachia a ṭhawlnak ai lang. Zeitik hmanh ah keimah hi Pathian ka si ka bia ti bal lo. Indirect in ai lang. Philippi chungah kan cawnpiakmi cu sal sinak tu kha ai lak i thih tiang na zul timi kha si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian sinak in rak lang seh law Pathian sinak pakhat bak lawng Pathian form in rak lang seh law Moses nih Israel mi hna a hruai hna lio ah khan Israel mi nih Moses na Pathian muisam hi hmuh kan duh tuk zaangfahnak te na Pathian hi Egypt ram ah kan chuahpitu hong kan hmuhter an ti thlancam Moses nih Bawipa sinah thlacam Bawipa na mi hna nih hmuh an duh an sinah nai langh kho hnga maw tiah thlacam Pathian nih a ṭha kai langh lai. Cu ni cu thla, cu na zaṭem ah Sinai tlang ke hram ah rak um hna seh. Tlang belte rak tawng hna hlah seh an thi sual la ti. Moses nih Israel mi van chimh hna hi cu an i nomh ning hi cu mi zeimaw le bang cu an i ngaih tuk ah a zawt ṭheo hna la ka ti ke le mang ka ruah ahcun mu minung hi i ngaih tuk hi zawt kan hmang tawn caw Pathian hmuh dingmi an i ngaih tuk lai an ngaih tuk a caan a tling A caan a tling i bongbong chengcheng he hehchat an ki ṭha hen dram he Sinai tlang kehram an rak fuh. Cu tikah Pathian ai langh ding caan a hung phan cang i Pathian cu zeitluk in dah ai dawh lai, a ngan lai ti an zoh lio ah Pathian a sinak he van langh taktak hi cu aw. Zeitindah ai langh kha? Min meitom, meitom le ṭek tla le khuari le mimthlau le Ṭihnung taktak huham ngan taktak an rak langh. A muisam ai langh hlan ah tlang kha meitom le hong khah tikah khuari ti hong rit tikah mi tampi nih cun mi thla nih ramtang kan ṭhih hmanh ah kan celh lo cu mu ram kan riah cakei kan ṭhih vawlei van cumh hmanh ah kan celh lo cu Pathian nih Sinai tlang hnin dihlak in a rumra he hong vei a van langh tikah cun van rat tikah cun Ṭek tla he mimtlau hen meitom hen khuari he a van i langh tikah a mui an hmuh hlan ah Israel pawl nih a sung an khan. Moses kan thi dih cang lai hi te na Pathian cu kirter ko kan zoh ngam lai lo an ti. Moses nih thla cam ṭhan Bawipa a kir ṭhan. Bawipa Jesuh Khrih kha Moses sinah ai langhmi kha si. Bawipa min thangṭhat sak seh. Bawipa Jesuh Khrih kha minung sin in Mary nau inn i a rak hlan tikah khan Mary nau inn hlan in minung pumsa rak rak rat tikah khan Sinai tlang ai langh bantukin Pathian a sinak lawng rak lang seh law Rom ralkap an tlu an vei an um ti lai lo. Rom siangpahrang zong a thi lai. Phung phungbia cawnpiaktu sia zong an thi lai. Ahohmanh an nung lai lo, an kang viar la. Cucaah misual mi hna khamhnak ding caah a planning kha a sung lai. Cucaah Bawipa nih Pathian a sinak pakhat pi in rak i langh i keimah hi Pathian ka si ka bia u ti ding ai tim lo. Kanmah khamhnak ding caah Pathian a sinak kha minung pum chung te lawng a chiah le minung sinak tu kha ai langh le cuticun kanmah khamhnak ding caah a mission tlamtlinternak si. Bawipa min thangṭhat sak u sih. Cu planning cu Pathian nih a fimnak Khrih i ai, ai langhnak cu si. Hallelujah. Cucaah mithiang Paul nih cu Khrih ai langhnak kha fiang tein hmuhsak ka si i ca kan kuatmi hna nan rel si ahcun nan hngalh ko lai a ti. Kannih teh Bawipa nih ca a kan kuatmi hi kan rel maw? Kan rel a si ahcun Pathian sunparnak ai langhmi kan hngalh lai. Bawipa Jesuh Khrih hmangin Pathian sunparnak, Pathian fimnak ai langhmi kan hngalh lai. Hngal lo bupi in thawngṭha kan phuan i hngal lo bupi in Muslim hna bia kan el hna i hngal lo bupi in kanmah duh in kan cawlcangh si ahcun vancung i van misual mi hna cu van chim hlah. Van le vawlei kar i van vancungmi misual mi cu van chim hlah. Ni innpa chakthlang hmanh kha Pathian dawtnak hngal kho la lo i Pathian sunparnak hngal kho la lo. Na fanu na fapa hmanh nih Pathian lengngannak an hngal kho la lo. Cucaah cun vancung i a ṭhumi van uktu vancungmi le vancungmi misual mi le vawlei le vancung karlak i vancungmi misual mi hna nih Pathian lengngannak a fimnak hngalh khawhnak ding caah cun mithiang Paul nih a kan cawnpiak bantukin ka sin i Pathian ai langhnak kha ca i kan kuatmi hna nan rel a si si ahcun nan rak hngalh ve lai ti. Kanmah zong nih ca i kan kuatmi kan rel si ahcun Pathian fimnak a bia in a kan cawnpiakmi kan hngalh ve lai i cu nih cun vanmi misual pawl si hna seh, vancung mithiang si hna seh, van le vawlei kar i khuachia pawl si hna seh, an sinah khan Pathian lengngannak a sunparnak a fimnak kha kan chim khawh ve lai tinak si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Pathian nih ca a kan kuatmi hi a bia ai phuannak, a fimnak ai phuannak hi kan rel ve a hau ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Cun cun step pahnihnak ah a step pahnihnak ah mithiang Paul nih timi cu ka ti te kha sorry si. Sorry. A pahnihnak ah timi cu mithiang Paul nih hi Khrih fimnak Pathian fimnak Khrih hmang in ai phuanmi kha phuang ding in fial ka si tikah Judah le Jentail mi karlak ah daihnak um khawhnak ding caah a si. Judah mi zong nih sorry Jentail mi zong nih Judah mi sinah Pathian thluachuah an hmuh i ro an tinco khawh ve nak ding caah a si tiah a ti. Pathian fale, Pathian lamkaltu vialte, Khrih lamkaltu vialte, nang le kei teh zeidah lam kan kal? Judah mi le Jentail mi ai huami karlak hmanh ah remnak ding caah a ka thlah tiah a ti lioah kannih teh pengtlang hrawnghrang buainak ding ca menmen ah hin bia kan chimmi si tawn ko lo maw? Khat le khat ai rem lomi karlak i remnak va ser cu van chim hlah. Bia kan chim deuh deuh le pengtlang kan kuai deuh deuh, ai dawmi an i hlat deuh deuh, ai remmi an i daw lo deuh deuh. Khrihfabu chungah politic a tam deuh deuh. Khua i thleidannak a tam deuh deuh. Pengtlang i thleidannak tam deuh deuh. Cucu Pathian lamkal si hnga maw? Si hlah, a si naisai lo. Pathian lamkaltu cu ai rem lomi kha remter dingah Pathian a kan thlahmi kan si. Ai daw kho lomi dawtter ding Pathian a thlahmi kan si. Ai huam hmanh remtu ding caah Pathian a kan thlahmi kan si. Cu lio ah a ṭhami hmanh kha sep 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 kan ti le kan chim le khat le kap ah committee kan ṭhu khat le kap kan i ruah le Pathian sunparnak lak nemmam Judah mi le Jentail mi karlak ah remnak ser nemmam Pathian lungfahnak lawngte Pathian min chiatnak ding lawngte a aupitu kan si tawn cu. Cucu Cathiang nih a kan cawnpiakmi he cun ai ralkah. Cu bantuk na tuah si si ahcun biaceihnak nih an hngah. Zei thluachuah hmanh na hmu la lo. Zeicahdah tuchun tutan kan ram boruak ah hi tluk in kan min a chiat. Khrihfa zakhat ah 94 simi Chin pi ne hi a min chia cem kan si. Zeiruangah Buddhist biaknak a biami hmanh tla ṭhipṭhep tein um ai rem lo cem kan dimi hmanh an i rem ṭhiamṭhiam. Khrihfa tamnak cem state Chinpi nih zeicahdah ai rem lo bik kan si. Kan zumhmi Pathian a kan cawnpiakmi kha hme cu zei kan rel lo cu. Kan ka lawng cu Pathian kan ti le kan vei Pathian bia kan i chel a si ko cu. Chinpi ne maybe 94% Christian timi hi hloh bak ka duh. 20% hmanh kan tling la lo. Se he nih kan pastor pa kan cawnpiak cang kha. Min lawng Khrihfa kan tam. A min i Khrihfa member tam tuk kan um. Cucaah Chinpi nih min chiat tuknak a si. Kei ka ruat tawn. Keimah hmanh nih ka ruam sin na ruat ve lai ka zumh. Chinpi nih Chinmi hi Laitlang lawng hmanh ah si lo. Mizoram zong kan i tlum ti lo. Malaysia zong kan i tlum ti lo. American zong ah kan tlau cuahmah, kan tlau cuahmah, kan vaivuan cuahmah. Company tam tuk nan kan duh ti lo hi aw. Na ruat ve maw? Chin van ti ahcun company tam tuk nan kan duh ti lo. Keimah nih minung tampi rian rian sok ka bawmh hna si. Chin ti ahcun duh ti lo. Hmailei zeidah kan va lawh te lai? Zeiruang dah kan duh lo? Kannih cu Pathian fimnak Khrih i ai phuannak kha a chimtu ding kan si lio hme cu Pathian duh lomi Pathian ralchanh a simi thil kha kan chim deuh cu. Zeicahdah Mizo nih kan rem lo? Kan i phorhlaw tuk hme cu. Khrihfa kan ti te hme cu drug kan tongh tuk cu. Zeiruang Malaysia nih kan rem lo? Zeicahdah Malaysia kanmah le kanmah zong kan buai? Nanmah nih nan theih dih. Cucaah cun Khrih fimnak a phuangtu ding sin na lakah Khrih min chiattertu Pathian min chiattertu ah kan can pengnak hi cu. Cucaah cun Khrihfabu in kan i thawk hau i innchungkhar zong kan i thawk hau. Innchungkhar ah nu le va i rem lo mi dah kan um. Pathian fimnak innchungkhar a phuang kho lo mi dah kan um. Kan innchungkhar in dawh Pathian fimnak kan thawk hau cu. Kan innchungkhar kan nupi le kan fale kan pasal le sin hin dawh Pathian fimnak kha Khrih i ai langmi kha kan phuan hau cu. Cuti i Pathian dawtnak le a fimnak kan sin a vel ngeihnak kan i fian hnu lawngah khan midang sinah kan chim khawh lai. Vancungmi cu van chim hlah. Atu kan dirhmun ah hin cun vancungmi cu van chim hlah. Kan nupi le kan pasal zong an kan rem lo cu te. Kan fale zong kan rem lo cu te. Kan nu le kan pa zong kan rem lo cu te. Cu dirhmun ah cun kan dir i cu dirhmun ngaingai cun Khrih nih a kan fialmi a thawngṭha phuan ding le Pathian fimnak that dingmi kha kan tlinh maw? Tlinh naisai hlah. Tuak hmanh hna usih cawnpiaktu vialte mi kan cawnpiak deuhdeuh an van fim tikah kan rem hna lo. Si maw? Mi caah thla kan cam, thluachuah an hmu le kan hnahchuah hna. Si ko lo maw? Mi kha a ṭhatnak bik ding kan hruai hna. An van puitling, an van puitling le a thli tein kan doh ṭhan hna. Cucu kan zia si minung. Cu bantuk nih cun zeitindah vancungmi sinah Khrih thawngṭha kan chim khawh lai? Cucaah Pathian rianṭuan hi a fawi temi a ruat lai u cih. Pathian rianṭuan ka ti tikah ka chim hmasat cang bantukin pastor te le evangelist lawng ma ruat lai u cih. Kan zapi tein dawh rianṭuan tuk a si ka ti cang kha mu. Kan zapi tein dawh Khrih lamkal tlangbawi rianṭuan mi cang cu. Na pawngkam ummi sinah kan hnung ah sia Enoch pa te nih a chim cang. Minung na pawngkam um sinah thawngṭha na chim bal maw? Na nun in teh thawngṭha na chim bal maw? Na ziaza in teh thawngṭha na chim bal maw? Bawipa Jesuh Khrih sunparnak caah zeitluk dah thawngṭha kan nun in le kan ziaza in kan langhter kan ruah hau cu. Cucaah mithiang Paul nih cun a timi cu kei cu ka temtuar deuhdeuh i asinain ka temtuar tikah hin nanmah nan caah ṭhatnak ding a si ti. Kannih cu kan temtuar deuhdeuh kan timi zong kanmah ca hrang ṭhatnak ruangah temtuarmi tampi kan um cu ei. Mipi ca temtuarmi si loin kan Khrihfabu ca temtuar si loin miphun ca temtuar si loin mah innchungkhar ca fangfang i temtuarmi tampi kan um. Mithiang Paul nih cun a rian a lim. Zeidah a lim? Judah miphun le Jentail miphun karlak i remnak sernak ding ca kha Bawipa nih a ka fial a ti bantukin a ser. Tuchun ah Khrih thawngṭha a chimmi a lim. A zummi nih an zumh i a zum lomi nih an zum lo. Asinain a rian a limmi a tlamtling tukmi cu Jentail mi nih tuchun tiangah Judah mi sin i Pathian thluachuahnak rak i phuangmi kha kan tinco ve. Judah mi sin i Pathian thluachuahnak, Pathian sunparnak a rak langhmi, Pathian fimnak Khrih Jesuh a rak langhmi kha tuchun ah Jentail mi nih mithiang Paul hmurka hmangin kan tinco ve i a thluachuah kan i hrawm ve. Cucaah cun Pathian sinah Judah mi he ro i tluk ceu in a tingco ding kan si. Hallelujah. Judah mi nih an kan tei hlei ti lo. Pathian mithim si hmanh hna seh kan tei ti lo. Zeicahtiah thawngṭha ruangah kan sin ai tluk bak cang. Kan dirhmun ai tluk bak cang. Cucaah cun thawngṭha ruangah kan sin ai tluk cang caah vancung khua i kan ro zong ai tluk tinak si. Hallelujah. Vancung khua kan ro ai tluk. Laksawng lak te lai. Judah mi maw a dir a dir tam deuh te lai, Jentail mi a dir tam deuh te lai. Kanmah vial kan si ahcun Bawipa nih laksawng kan pek ti tikah Atu cu laksawng pek si lai a van ti tikah midang midang ba van kan kawh hmasat te hnga kan senior pastor thla van kawh hmasat te hnga ti ka ruat tawn. Midang voi khat kan midang voi hnih voi midang voi khat kan dir manh hlan ah kan senior voi thum voi li dir sual ti ka phang pah cu ka hnah chuah ziar cu. Nifatin tein Khrih laksawng co ding ah hin Bawipa nih a kan fialmi rian kha tlamtlinter kan zuam hau. Zeitluk in dah a thawngṭha kan chim i vanmi hmanh nih hngalh khawhnak ding caah zeitluk in dah thawngṭha kan chim khawh lai. Kannih cu kan pawngkam i rianṭuanmi Mexican pawl nih dawh an kan rem bak lo cu. Kan pawngkam ṭuan i minak pawl zong an kan celh bak lo cu. Laimi ahote ko dah kan si hnga ka thei lo. Kan hnu thlacamnak ah ka chim le pakhat nih a ka thawmi cu a siangbawi kha kha keimah zong ka tuah tuk cangmi si rak ka ti le ka lau ngai. Cucu zeidah a si ti ahcun Laimi hi ka ruahnak leng kan fimnak pakhat te cu hi a si. Company ah zudin an set lo ti si. An siang lo ti si. Zudin an siang lo i Laipa pakhat cu a thluak a chuah i company chungah khan zu i luhpi awk a ṭhat lo caah zu le haw tuk fawn ṭung i Zitan bu te kha tidur te kha ai lak i a chung te ah khan tizawng te simi zu kha rawn ti si. Zitan bu kha a chin a chin chin i tidur put te ne put ti si cu. Company chung an phan le tidur chiah te ne chiah le ai din caan paoh va din ti si. An thei kho bak lo ti. Kan fim ngai cu Laimi hi khale ka pak han cun mu. Asinain Bawipa nih khakha fim a kan ti lem lo cu. Bawipa nih fim a timi cu a sining te fim kan si. Khrih thawngṭha nun i phuan kan si. Voikhat cu Laipa kha ai rat lo karah a supervisor a ti hal tuk um te. A supervisor pa kha a ti a hal tuk le ka duan le ti ka ding ve la ti le a luklak ah khan ai fim tawn man hlan ah a ti dur cu lak le din te. Supervisor pa van din tikah ti si maw tin sani mam hlah. Zu bak cu rak si ko. Ziah na ti cu dang ai phun dang ko e ti le. Ai fim tawl kho ti ṭung lo le a poh le a chuah ti si. Cucaah cun kan fimnak hi Pathian a duhmi fimnak phun cu si lem lo cu mu. Pathian a duhmi fimnak phun cu dinfelnak si i Khrih ah Pathian fimnak a ummi biathup kha Pathian nih phuan ding kan ti. Cucu zeidah an si? Khrih chungah a phuanmi a fimnak cu velngeihnak, dawtnak, zaangfahnak, khamhnak, thisen in tlanhnak a si. Bawipa Jesuh Khrih nih a tuahmi Pathian fimnak a langhtermi hi kut i sermi sawhsawh an si lo i bia in chimmi sawhsawh an si lo, a pum bak i langhtermi an si. Cucaah cun kan tlin lo caan ah kan tlin khawhnak ding caah dawtnak a langhter. Misual kan si lio caan ah zungzal nunnak kan tinco khawhnak ding caah a pum in khamhnak kan serpiak. Mi chambau kan si lio caan ah a tling kan si khawh nakhnga ding caah Isaiah 53 bantukin kan inn hnga dingmi vialte amah nih kan inn piak. Kan tuah hnga dingmi thil ṭha vialte amah nih kan tuah piak i kan ni cu tuah hau lo mitling a kan ser. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu Pathian fimnak Khrih i thum cu si. Hallelujah. Khrih i Pathian fimnak ai thupmi cu khamhnak a si i zaangfahnak si i velngeihnak si i dawtnak a si i kan phut tawk loin ka fale nan si ti i a kan kawhnak rocotu kan sinak a si. Cu Pathian fimnak Khrih ai thupmi cu nangmah le keimah nih kan phuan ve dingah Bawipa nih a kan fial. Khoika dah kan phuan lai? Vancung i vancung mi misual pawl sinah siseh, van le vawlei kar i ummi vancung mi misual pawl sinah siseh, van mithiang hna sinah siseh phuan ding le Pathian ṭhatnak le a fimnak an hngalh khawh dingmi kha theihter ding ah Bawipa nih hi ca chungah kan fialmi kan si. Cu hlan ah khoika dah kan phuan hmasat lai? Kan phuan hmasat dingmi cu kan fanu kan fapa sinah kan phuan lai. Kan nupi kan pasal sinah kan phuan lai. Kan innpa chakthlang sinah kan phuan lai i kan rianṭuannak company kan pawngkam ummi sinah kan innpa sinah kan phuan lai i kan Khrihfabu sinah kan phuan lai. Kan miphun sinah kan phuan lai. Kan vawlei ah kan phuan lai. Cu hnu lawngah van mithiang nih an hngalh ve lai. Cu hnu lawngah kan pawngkam um pengmi Satan miṭhalo pawl nih Pathian a lekngennak kha an hngalh chin lengmang lai i Pathian fimnak kha Khrih thawngin an hngalh ve chin lengmang lai. Cucu Bawipa nih tuah ding kan fialmi kan si. Bawipa nih sunparnak co seh kan dihlak caah thlong chuah piak ko seh. Amen. Kan zapi te kan dir hna lai. Tuchun caan ah Pathian fimnak Khrih i phuan a simi thawngṭha phuangtu dingah kawh a simi nan dihlak cungah hi CBC Khrihfabu member ngakchia bik in bik tiang cungah live in Bawipa thangṭhattu nan dihlak cungah le hika ram in nan dihlak cungah hin kan nun in kan sining in kan hmurka in Pathian fimnak Khrih hmang in a phuang khotu kan si khawh nakhnga Zeitik hmanh ah dong ti lomi kan Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih i vel le ṭhatnak, Thiang Thlarau pawl kom lamhruainak le cawnpiaknak le fimchimnak cu atu le zungzal nan cung a dong lo hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Nan dihlak Bawipa in thluachuah ko hna seh. Zaangfah tein Siavan Lal bia thlacam piaknak i a tang dingmi kha hmai ah hin van ṭhu colh ko u law kan van peh colh lai. EC vialte, cucun Siavan Lal biak a chungkhar vialte, pastor le staff le chungkhar vialte kha si lai i hika.